muri rusange imvura yitezwe si nyinshi cyane nk'uko tugize iminsi tuyironka, mugabo integekanyagihe yerekana ko mu ntara kama nka zose hazoboneka imvura iri ku rugero rukwiye muri kino kiringo c'agatasi, kiretse ibice bimwe bimwe by'intara kama za Bugesera, Bweru na Buryogoma. Naho rero iri ku rugero rukwiye, mumenya ko uturere twose tutaronka imvura cyo kimwe, kuko hari ibice bimwe bimwe bironka imvura nyinshi, ibindi bice navyo bikaronka nke. Ku bijanye n'intango twite y'agatasi, integekanyagihe yerekana ko imvura izotasura nyezina hagati y'imisi 20 y'ukwezi kwa Nyakanga n'imisi 10 ya mbere y'ukwezi kwa Gitugutu mu ntara kama za Mugamba, Bututsi, Buyenzi, Bugesera, Mumigwa, igice ca Bweru hamwe n'igice ca Kirimiro n'agace gatoyi ka Buryogoma na Buragane. Ahasigaye izotasura nyezina hagati y'imisi 10 na 20 z'ukwezi kwa Gitugutu. Twamenyesha kandi ko uduce tumwe tumwe twegereye ikibira tumaze kuronka imvura guhera mu matariki 10 y'uko kwezi. Ku vyerekeye icika ry'imvura, integekanyagihe yerekana ko imvura izocika mu mpera y'ukwezi kwa Kigarama mu gice kinini cy'igihugu, kiretse mu ntara kama za Mugamba, Bututsi n'ibice bimwe bimwe vya Kumosi na Buragane. Iyo mvura ishobora gushika mu ntango z'ukwezi kwa Nzero 2022. Ku bijanye n'urugero rw'imvura, hategekanijwe yuko igice kinini cy'igihugu kizoronka imvura iri hagati y'imilimetero 200 n'amajana 3. Ibice bishobora gushikana cyane kurenza ayo milimetero 300 ni intara kama za Mugamba na Bututsi n'igice cyo mu Migwa, harimo n'agace gatoyi ka Kirimiro. Vyerekana ko muri rusangi imvura yotuma ibitego bimera neza yuko iriho, kiretse ko nkuko navuze imvura itagwa kumwe mu bice byose, kuko hari ibice bironka nyinshi ibindi byarose nke. Mu gusozera, tugomba kubamenyesha ko ikigo Ijebu kizoguma kibamenyesha ibizoza birahindagurika kuri iyi ntegekanyagihe. Tukabasaba yuko muza murakurikirana cyane ayo makuru dutanga, haba ku munsi turabaha kandi n'andi makuru y'ikirere mu ndwi, eka no mu kwezi tugiye kuzoza turabibaha kugira muze muramenya ibizoza birahindagurika kuri iyi ntegekanyagihe. Murakoze.